teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh chiˇ mvuh tuˬ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ hpawnˬ chiˇ mvuh k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi ngaˬ hui awˬ pon yawˇ piˇ laˇ bon maˇ jaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha daꞈ jaˇ le, Haˍleˍluˇyaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hpawnˬ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ leh, ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ k'awꞈ te tuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ le, coˇ caˇ g'uˇ suhˍ lo haꞈ pehnˇ ve loˍ jaˇ, haꞈ k'aˉ puiˉ tuˬ htawˇ loˍ ve le, na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ piˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw hk'oˆ maˇ taˆ sheˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh taˉ ve tawˇ teˇ taˉ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ yawˇ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ le, miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ mvuhˇ naw hk'oˆ maˇ taˆ sheˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ maˍ piˇ ve hkawˇ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui geh chehˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ve yehˬ lo teˇ nyi k'o nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ cuˇ shiˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ baˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui geh chehˇ. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi k'o g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ co laˬ. Miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui geh chehˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ve yehˬ lo teˇ nyi k'o nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ cuˇ shiˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ baˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui geh chehˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ve yehˬ lo teˇ nyi k'o nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ cuˇ shiˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ baˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui geh chehˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ve yehˬ lo teˇ nyi k'o nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ cuˇ shiˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ baˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui geh chehˇ. Miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui geh chehˇ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ le awˬ yanˇ a ciˉ cawˬ sheˍ pa taw bon chiˇ mvuh hkawˇ k'oˆ ve, mvuhˇ naw hk'oˆ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hawˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a taˉ leh le ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ hawˉ cawˬ hk'a peu-eˬ, maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ awˬ hawˉ lo teˇ geh laˬ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh la ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ ehˉ sheh k'ai ve htawˇ g'a te k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha leh hk'a teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ngaˬ hui g'a k'awꞈ te ve. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ hk'a kaˬ lo bon ca lawˬ e tuˬ ve, dawˇ maˇ pawˍ ga maˇ pawˍ law k'o le, jeˬ piˇ hto piˇ leh, Caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ lo bon lawˬ la tuˬ ve yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon hu lawˬ la ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ-oˆ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ maˍ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ nyi ve, oˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ law k'o le, awˬ g'aˇ piˇ leh awˬ hk'e leh awˬ meh kuiˬ laˇ le. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aˇ gu leh, shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ laˇ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawˍ cawˬ ve nyi ma cawˬ ve k'awꞈ hk'e leh, shinˉ nyi k'o chaw oˇ maˇ ca te toˇ e leh, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ bon kanˉ teˇ geh cawˇ caˇ te tuˬ ho te tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ shawˉ teˇ shiˉ awˬ maˇ heˆ sheˍ mehˍ le. Awˬ nu paˇ teˇ shiˉ sheˍ chi teˇ ha pa ngaˇ shiˉ cawˬ leh, ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ pawehˇ caˬ caˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve veuꞈ k'aˇ le, Laˇ hoˍ chaw ceuˬ ve veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw mawˬ kaꞈ awˬ chaw kaˬ lo awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ teˇ geh pawˆ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve law ma tehꞈ shu kaꞈ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon le. Ngaˬ hui chaw ceuˬ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ laˇ leh awˬ hk'e leh bon lawˬ la tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ shiˉ aꞈ le. Teˇ ha pa ve awˉ lawˉ teˇ shiˉ, shawˉ teˇ shiˉ maˇ heˆ sheˍ mehˍ laˇ, oˇ nu paˇ teˇ shiˉ htaˇ Laˇ hoˍ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh shawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ hpehꞈ ve le. Chi ve k'awˇ ha pa teˇ ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o 29 nyi teˇ shiˉ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ tehꞈ k'oˆ leh te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ กรรมการ le, Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ กรรมการ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh lo laˬ leh awˬ vuiˬ yuˬ k'ai leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ leh, yawˇ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ k'awꞈ hk'e leh hpu taˇ nyiˇ pawˆ shaw tuˬ yoˬ le. Hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'e leh ceuˇ caˬ ve kanˉ awˬ pon, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kanˉ awˬ pon hpu taˇ shaw tuˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui paw la awˬ lawn k'o cuˉ g'a dawˬ ve hk'e le le. Uiˍ a laˇ law k'o hk'e leh awˬ g'a caˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o hk'e leh co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ g'a caˇ ve oˇ ve chi awˬ liꞈ hpu ngaˬ hui g'aw tuˬ loˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh Caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu g'aw ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ te tawˆ laˇ ve cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ le, peuˬ a laˇ law k'o ngaˬ geh k'awꞈ laˬ leh ca k'awꞈ yuˬ laˇ. Oˇ ve oˉ k'oˍ pui ve liꞈ heh puiˉ hk'aw liꞈ leh bon maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ le, ngaˬ geh ca k'awꞈ yuˬ laˇ k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai tuˬ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ hk'e k'o hk'e leh peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ leh tawˆ k'ai ve liꞈ htaꞈ peuˬ law k'o hk'e ngaˬ geh ca k'awꞈ yuˬ htehꞈ laˇ le. Awˬ leuˉ shehˆ dawˬ awˇ dawˬ ca k'awꞈ yuˬ htehꞈ laˇ. Hk'e law k'o maˇ g'a g'aw sheˍ ve, maˇ shiˍ sheˍ ve, maˇ g'a taˍ sheˍ ve law k'o kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ ca yuˬ laˇ le ngaˬ geh. Hk'e k'o hk'e leh aˬ meuꞈ hk'awꞈ zuh laˇ law k'o ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ laˇ, mehˆ k'o yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ laˇ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ laˇ, ngaˬ hui g'aw a ve, g'aw maˇ ve, nyi ma pfuhˇ leh cawˇ caˇ leh g'aw maˇ ve htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui กรรมการ awˬ hk'aw k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh liꞈ hpu g'aw tuˬ ve liꞈ ngaˬ geh ca yuˬ laˇ le. Hk'e k'o a suhˉ htaˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ g'aw peuˬ a law k'o awˬ suhˉ k'awꞈ g'aw tuˬ ve kaꞈ ngaˬ geh ca k'awꞈ yuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ. สวัสดีครับ Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ laˇ ve hk'e le, shawˆ teˇ shiˉ 28 nyi shiˉ hkawꞈ nyi aꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ ti hk'aw daꞈ kehˬ tuˬ ve aꞈ, teˇ geh awˬ moˍ yaˇ le teˇ geh gaˬ la tcuh gaˇ ve yoˬ. Hiˉ naˍ riˍ te leh awˬ, a laˬ hk'e awˇ naˍ riˍ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ awˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui พัฒนา te tuˬ naˉ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi awˬ nu k'ai law k'o, pawehˇ laiˉ maˬ cawˬ tuˬ pa taw leh, daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ lawn te tuˬ loˍ le, kanˉ te tuˬ maˇ. Hk'e k'o teˇ hkui tcuhˉ-e ve law k'o, ngaˬ hui kanˉ hk'a awˬ ta yawˇ htu maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law, ngaˬ hui 10 ha pa htaˇ 11 nyi te leh, 13 nyi awˬ kaˬ lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Chi pa taw, awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ chaw viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ kaꞈ laˬ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui ลงทะเบียน hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ 100 baꞈ, hk'e k'o teˇ nyi ve aꞈ shehˆ puˍ awˬ caˍ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ ti chaw kaꞈ henˇ tuˬ naˉ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui hk'a henˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le laˬ hpehꞈ tuˬ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ chi awˬ พิเศษ teˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ moˍ pehˍ leh henˇ ve cawˬ, shinˉ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ law k'o suhˉ veˆ te leh taˇ ve, ngaˬ hui awˬ lawn henˇ tuˬ naˉ awˬ lawn k'o suhˉ veˆ teˇ shiˉ le le ngaˬ hui g'a taˇ chehˇ pa taw leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ kanˉ hk'a chi teˇ maˬ gu teh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ a shu nyi ma pfuhˇ leh henˇ gaˇ law k'o kaꞈ ca henˇ la sheˍ le. Awˬ nu teˇ maˬ, awˬ nu teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ chaw maˇ k'oˆ, ka tiꞈ hpu taˇ te laˇ gaˇ k'o kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ hk'a gu teh ve awˬ moˍ lonˉ hk'aw, saˍ naˍ leh htu piˇ hk'e le, awˬ te caˇ yehˬ awˬ suhˉ, awˬ baˬ paˉ awˬ oˇ awˬ jaˇ teˇ maˬ te gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon te hkehˉ te awˬ pon aꞈ yehˇ gaˇ ve le. Awˬ piˍ law k'o a ciˉ maˇ k'ehˬ leh, awˬ chiˇ teˇ g'uiˬ te k'o awˬ peꞈ hawˉ jaˇ ve pa taw leh, saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ k'oˆ laˇ ve maˍ htaˇ k'o, a ciˉ awˬ shaˉ heh jaˇ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'e le te gu teh ve a laˬ hk'e, 5 meˆ cawˬ ve k'ehˬ hpawˇ le. Hk'e k'o zuhˬ hpawˇ teˇ k'o a laˬ hk'e 67 meˆ cawˬ awˬ piˍ hk'aˇ suh caˉ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw k'o k'ai le, shaˉ g'awˬ sha ve, mvuhˇ haw tawˆ loꞈ sha ve, chi ตัวอย่าง te maˍ laˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tcuhˉ ve ngaˬ hui hk'a leh k'awꞈ shawehˇ tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ g'uiˬ บัตร jehˇ teh ve a laˬ hk'e 300 baꞈ teh ve. Hk'e k'o hpehꞈ g'a law k'o, ngaˬ hui neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ taˍ te gaˇ ve naˉ le. Hpehꞈ g'a law k'o, chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shu kaꞈ bon teˇ geh hu te chehˇ pa taw leh, nyi ma cawˬ law k'o, ka tiꞈ hpu taˇ te laˇ hpehꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui hpu aꞈ shaˉ ma yawˇ vuiˬ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui tcuhˉ ve shawˉ teˇ shiˉ hkawꞈ nyi te tuˬ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ awˬ taˍ yawˇ k'awꞈ htu maˍ laˇ piˇ le. Awˬ yanˇ chi shiˉ yoˬ le. Shawˉ teˇ shiˉ te tuˬ ve maˍ laˇ shaˍ le awˬ ha. Chi ngaˬ hui shawˉ teˇ shiˉ te tuˬ ve aˉ k'aꞈ yehˬ, yaˇ miˇ ve aˉ k'aꞈ yehˬ leh awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh piˇ kuiˬ le chi ฝ้าเพดาน paˆ ci la ve yoˬ. Hk'e te chi ngaˬ hui gu tuˬ yoˬ naˉ neˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaˇ faˇ loˍ ve le. Hk'e k'o taˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ le le laˬ sheˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui suhˆ k'aˉ gu shawˍ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui loꞈ la kuiˬ chi mawˬ chehˇ le awˬ ha. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ caˇ kuiˬ lo พัดลม le, ngaˬ hui k'ehˆ leh chiˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ chiˇ ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chaˇ faiˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ loˍ naˉ neˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ caˇ yehˬ hawˉ hk'aw awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ moˍ oˇ ve kuˇ teꞈ oˇ te chehˇ ve le, yawˇ hui mawˇ g'awˆ teh kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ suhˉ teˇ maˬ te piˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaˇ chiˇ a loˍ ve le. Chi pa taw leh a shu chiˇ a puiˉ k'awꞈ laˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw mawꞈ htawꞈ deh kuiˬ lo ngaˬ hui aˉ pui shiˍ yehˉ vuiˬ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ gu piˇ tuˬ yoˬ le. Mawꞈ htawꞈ deh ve kuiˬ awˬ ti ngaˬ hui yuˬ laˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e chi le, chi k'o, chi oˇ htaˇ yaˇ nehˬ พัฒนา taˉ ve le. Aˉ htaw le, aˉ htaw nyi ma leh awˬ g'aˇ loˍ ve le, nyi ma leh awˬ g'aˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Chi oˇ htaˇ ve awˬ ha le. Nyi, awˬ viˉ ma teˇ moˍ oˇ htaˇ yawˇ kanˉ te-a ve, yawˇ laˬ ceh awˬ to ceh teˇ maˇ heˆ le. Nyi, k'ehˆ shehˍ ha lehˬ ve. Hk'e k'o yawˇ hui ngaˇ hkaˆ ve ceh teˇ maˇ heˆ, laꞈ sheh chi teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui laꞈ sheh loˍ ve mehˍ le, hkui sheh loˍ ve, awˬ g'aˇ loˍ ve. Mawˬ htawꞈ kaˇ deh kuiˬ awˬ ti ngaˬ hui k'awꞈ gu tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui พัฒนา te peuˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui paiˇ hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi ve htaꞈ chi shehˆ nyi sheˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ k'o shu mawˬ htawꞈ kaˇ deh ve ngaˬ hui nyi maˇ shiˍ htaꞈ pa taw leh, mawˬ chehˇ-a le. Ngaˬ bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve mehˍ, kaˇ deh mawˬ htawꞈ kaˇ deh ve le. Cawˬ kaˇ deh piˇ k'o mawˬ htawꞈ deh maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui กฎระเบียบจราจร te leh awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hk'aˇ awˬ kaˇ maˇ deh tcuh leh สนาม hk'aw deh leh hk'e cawˬ teˇ hk'aˇ mawˬ htawꞈ deh tcuh tuˬ yoˬ le. Mawˬ chehˇ-a le. Chi ngaˬ hui พัฒนา te peuˬ-a laˇ k'o ngaˬ hui loꞈ la kuiˬ lo ngaˬ hui กล้องวงจรปิด kaꞈ tiꞈ tanˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw maˇ jaˇ htaꞈ pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ hkui pa haˉ ca cawˬ la k'o awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui กล้อง laiˉ maˬ tiꞈ tanˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh shawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ hk'a taˇ ve chaw le, awˬ g'aˇ loˍ ve le, te puiˉ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ laˬ leh teˇ geh hoˆ te-a tehꞈ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh tu huˉ la sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a shaꞈ le chaw nyi g'aw te leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ shaꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yaˍ te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 186 htaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh shaˍ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon caˇ leh bon k'awꞈ lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma na faˆ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ le, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ maˇ peꞈ maˇ pa leh haꞈ k'aˉ leh ga laˇ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ uiˍ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Aˬ suhˉ htaꞈ teˇ shiˉ htaꞈ ponˬ taˉ leh, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hkawꞈ haˉ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le teˇ g'aˇ le geh lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ na daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la kuiˬ gaˬ la cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ gaˬ la leh hpoˆ taˍ mui taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ na g'a gaˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ htiˇ cawˇ jaˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ lehˬ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ nawˬ geh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui gaˇ jaˇ ve la gaˇ jaˇ ve chaw maˇ laˬ gaˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ha k'aˉ laˇ-oˆ gaˬ laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Awˬ pa-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ gaˇ jaˇ htawˇ laˬ maˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Awˬ pa-oˬ, bawˬ ve hawˇ ve htaꞈ pa taw a shu yawˇ ve zuhꞈ hpuiˇ awˬ hk'aw lo bawˬ chehˇ hawˇ chehˇ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ peuˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a naˬ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ nawˬ haˆ haˆ k'awꞈ na-e piˇ tuˬ, haˆ haˆ k'awꞈ na la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hk'a dehꞈ k'awꞈ jiˆ laˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Zuhꞈ hpuiˇ awˬ hk'aw lo bawˬ chehˇ hawˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ-oˬ, Awˬ pa-oˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo bawˬ ve hawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ yuˬ baˬ piˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ jiˆ loꞈ k'oˆ la k'o chehˇ maˇ g'a ve, nawˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a kaˇ k'o chehˇ maˇ g'a ve nyi ma, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ hpaw piˇ-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ g'a te ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ shu shaꞈ ve maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpaw toˇ ve, shu ve aˉ hk'aw lo g'a chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Awˬ pa-oˬ, maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpaw toˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ haˆ haˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve maˇ k'oˆ, miˬ paˆ miˬ henˇ ve htaꞈ pa taw luˬ ve shiˆ ve dawˇ haˍ gaˇ ve g'a hpfuhˇ haˍ hkanˍ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la ve tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a leh, Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi bawˬ chehˇ kaˆ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ law. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ hpehꞈ-oˬ law k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ nawˬ beuˆ piˇ nawˬ piˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Iˉ kaˆ htoꞈ leh luˬ ve shiˆ ve naˬ ve gawˬ ve suh ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh k'o nawˬ chehˇ leh ga piˇ-oˬ, Awˬ pa-oˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ca te maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve tehꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na heuˆ na g'a tuˬ, suh peuˬ ve chaw law k'o, Awˬ pa-oˬ, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'ai maˇ k'ai maˇ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve tehꞈ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ miˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ k'ai piˇ leh, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi hk'e ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ pfuhˇ leh maˍ tuˇ chehˇ ve kaꞈ chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ-oˆ. Yawˇ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ hkanˍ leh, hk'aˬ ve teˇ te hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ pfuhˇ leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kehˬ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui nawˬ htaꞈ shiˍ la nawˇ la g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui geh lo kaꞈ dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ-oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˇ maˇ kaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ nyi leh nawˬ htaꞈ shiˍ la nawˇ la ve chaw maˇ chaw tawˆ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ la leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu htaꞈ hk'a dehꞈ paw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, awˬ moˍ teˇ moˍ le le htawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ haw daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˍ piˇ taˍ ve kanˉ hk'a gu taˍ ve hk'a shuˍ lo, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh hk'a dehꞈ na luˬ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve, Awˬ pa-oˬ, yawˇ k'oˆ ve maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, a shu yawˇ ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw taˍ leh, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ciˇ keu duˇ keu taˍ leh, laˬ tuˬ ve suhˍ hpawˇ k'o, g'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na yuˬ leh te puiˉ te hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ geh lo kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Yawˇ maˍ piˇ hto piˇ tuˬ ve gu taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu hk'a dehꞈ dawˇ pawˍ gawˇ pawˍ piˇ leh hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, yawˇ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ te tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ceuˇ caˬ saˍ laꞈ geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi hk'a lawˬ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, lawˬ maˇ biˇ hkawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, hk'a lawˬ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ htaꞈ saw tuˬ yoˬ le. Saw chehˇ htaˇ caˇ laˇ iˍ maˆ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi hpu taˇ saw laˇ tuˬ ve caˇ laˇ iˍ maˆ yaˇ nehˬ yoˬ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh ga laiˉ puiˉ shehˍ hpaˇ A pa G'uiˬsha, nawˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ A pa, teˇ suhˉ kaꞈ ma ve yaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ leh, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a k'awꞈ hpaw la leh, A pa teꞈ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, A pa htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ a hkaw aˬ k'awꞈ g'a ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh A pa-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ hpu taˇ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo shawˍ hpoˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ A pa-oˬ, taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh A pa laꞈ sheh hk'oˆ chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 195 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh shaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw shaˍ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ awˬ suhˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e hk'a peu-eˬ htaꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e, awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ tehˬ taˍ peuˬ, fuiˍ tehˬ taˍ peuˬ. Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ dawˇ law taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ pon yawˇ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ tehˬ taˍ peuˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve ceuˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ la leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ hkawˉ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ponˬ laˇ tuˬ lawˬ ve leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh la ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpoˆ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve chi ve htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ, nawˬ htoꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh awˬ lawn lonˉ ma teh leh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shu hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teh leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve le. Hehˆ paˍ ve tawˇ naˉ hkawˇ hk'e le kaꞈ hpehꞈ le, chaw mawˇ hkawˇ hk'e le kaꞈ hpehꞈ, mehˆ kaꞈ tawˇ naˉ hkawˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ kaꞈ shu aꞈ shiˍ leh nawˬ to kaꞈ nawˬ shiˍ law k'o hk'e leh, maꞈ teˇ ha pawˆ te kaꞈ teˇ ha pawˆ nawˬ g'aˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Nawˬ shu aꞈ kaꞈ na g'a leh nawˬ awˬ to kaꞈ nawˬ na g'a nawˬ shiˍ law k'o hk'e leh, nawˬ teˇ ha pawˆ maꞈ te k'o kaꞈ teˇ ha pawˆ nawˬ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Leh Hawˉsheˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ na g'a leh maˇ shiˍ ve law k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ sho paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hawˉsheˍ liꞈ awˬ hk'aw le ka naˉ uiˍ ve 4 ehˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ na g'a leh a shu yawˇ awˬ to maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, sho paˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ le, shinˉ nyi k'o awˬ hk'e leh, bon yehˬ awˬ g'a laˬ ve k'oˆ ve, nawˬ maˇ laˬ gaˇ leh aˉ hk'aw chehˇ ve nawˬ ve a hkaw a yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ laˬ gaˇ leh aˉ hk'aw chehˇ a nyi, k'oˆ paˍ cawˬ mehˍ le. Yehˬ k'a cawˬ law k'o yehˬ shehˍ ma, yehˬ k'a maˇ cawˬ law k'o k'awꞈ chaw awˬ paˆ, chaw awˬ paˆ maˇ k'oˆ law k'o k'awꞈ awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ law k'o k'awꞈ awˬ pa awˬ e. Nawˬ bon yehˬ maˇ k'ai k'oˆ leh, htoꞈ ma te bon yehˬ maˇ k'ai ve lawˬ k'oˆ leh, hk'aˬ naˉ naˬ k'ai ve le k'oˆ ve, k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ, k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ k'ai ve. Maˇ kaˇ gaˇ-oˬ kaꞈ le k'oˆ la hehˉ dawˇ ve kaꞈ, maˇ k'oˆ tcuh gaˇ dawˇ ve kaꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui bon yehˬ laˬ ve chi, k'ai bawˬ jaˇ, maˇ k'ai gaˇ bon yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'ai k'o maˇ hpehꞈ le. Shu k'oˆ la ve htaꞈ pa taw leh, maˇ heˆ kaꞈ awˬ pa awˬ e deˇ la ve htaꞈ pa taw leh, maˇ heˆ kaꞈ awˬ miˇ ma hkawˇ maˇ na gaˇ leh, maˇ heˆ kaꞈ awˬ hpawˇ hkawˇ maˇ na gaˇ leh, k'oˆ kuiˬ laˇ ve htaꞈ maˇ na gaˇ ve htaꞈ pa taw leh k'ai ve tehꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw chi hk'e dawˇ leh chi hk'e g'a hkanˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Leh maˇ k'ai maˇ hpehꞈ leh laˬ ve k'o, ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ le. Yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chi awˬ tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve le. Oˇ htaˇ ca taˍ maˆ daꞈ htaˇ k'o hk'e leh nawˬ tawˇ yaw piˇ kaꞈ yawˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ haˍ jaˇ le yaꞈ taw ve a. Yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chi yaˇ miˇ ma chi le yaꞈ taw puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ heuˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ leh awˬ hk'e leh yaˇ cawˬ a laˇ k'o, poˬ htoˇ awˬ hpawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw puiˉ jaˇ mehˍ le yawˇ. G'a yaw k'ai k'o yaˇ ceh tiˉ yaw leh yaˇ ceh tiˉ maˍ mehˆ awˬ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ laꞈ sheh k'awꞈ jawˇ leh hkehˇ tsuhˇ laˇ nawˬ k'oˆ k'awꞈ laˬ ve le. Yaˇ hk'e le te dawˇ, yaˇ hk'e le te dawˇ ve naˉ ne maˇ kaꞈ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ huiˉ ma bon yehˬ maˇ k'ai a law k'o, ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ shehˍ ma, a htoꞈ ma te nawˬ bon yehˬ maˇ k'ai leh bon yaˇ te kaꞈ shaw maˇ shuˍ k'oˆ leh a loˍ loˍ naˍ ma peuˬ peuˬ laˬ ve le. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, maˇ k'ai k'o maˇ hpehꞈ leh k'ai piˇ a ve, k'ai piˇ a ve ceh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ leh bon yehˬ laˬ chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ, yaꞈ sheh Hawˉsheˍ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui lehˬ sho paˍ hpehꞈ ve k'o, awˬ yanˇ ca sho ve. Yaꞈ hk'aˇ, na maˇ g'a leh, maˇ shiˍ leh, awˬ yanˇ sho kaꞈ bon yehˬ hk'aw laˬ leh ca sho la mehˍ laˇ. Shinˉ nyi gaˬ k'o, bon yehˬ loꞈ laˇ, bon yehˬ hk'aw loꞈ laˇ, bon lawˬ laˇ, zuhꞈ muiˉ geuꞈ puiˉ law k'o kaꞈ, aˉ meh aˉ ma zuhꞈ te naꞈ maˇ zuhꞈ leh, shehˍ k'aw shehˍ ma hkui oˇ paˆ zuhꞈ ve htaꞈ pa taw leh zuhꞈ muiˉ geuꞈ law k'o kaꞈ, mui juˇ leh paˇ g'uiˬ k'aw bon yehˬ hk'aw zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ laˇ te chi maˇ heˆ. Zuhꞈ hk'aw bvuhꞈ kaꞈ te chi maˇ heˆ. A ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh hkuiˉ piˍ ciˬ leh bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hawˉ nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ ve chi pa taw leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi haꞈ shaˉ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ huiˉ ma leh bon yehˬ hk'aw maˇ laˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ huiˉ ma maˇ laˬ leh, maˇ na g'a leh dawˇ leh ngaˬ huiˉ ma hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma taˇ pehˬ awˬ te toˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh vuiˇ daꞈ ve. Chi pa taw leh bon yehˬ hk'aw ca zuhꞈ laˇ maˇ na g'a k'ai yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, leuˉ leh bon yehˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ g'aˇ hteꞈ g'a leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shu le k'oˆ ve, oˇ ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, oˇ ve ngaˬ hui na g'a law k'o, aˬ htoꞈ ma te bon yehˬ laˬ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ laˇ ve. Yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve k'o, hk'e law k'oˆ gaˇ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma le. Shu hk'aˬ hk'e te taˍ pehˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ piˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te deˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e te shawˍ baˬ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu hk'e le maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh awˬ shu hk'e le maˇ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, nyi ma taˇ i nawˬ kaꞈ shu hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma g'a haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma g'a yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Aˍdanˍ Eˇvaˆ co-e te ve laˇ leh ngaˬ huiˉ ma awˬ to te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ, hkanˍ yuˬ laˇ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ peuˬ. Venˇbaˆ ve g'a hpuˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ peuˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw chehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ to hk'aw uˉ peunˍ laˇ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve shehˆ ehˉ nyiˇ chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve k'o, ngaˬ ve yehˬ miˉ htawˆ hkawˇ htaꞈ hk'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le yehˬ miˉ hpaw laˇ k'o, ngaˬ yawˇ aˉ hk'aw loꞈ e leh yawˇ geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yonˍ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ huiˉ ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ laˇ. Nawˬ yonˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ bawꞈ maˇ lawꞈ sheˍ, g'a haꞈ yuˬ ve k'o, g'a haꞈ yuˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ te chehˇ htaˇ, 30 hk'awꞈ gaˬ leh, awˬ nu paˇ shehˆ hk'awꞈ k'awꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e te ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yawˇ k'ai k'o neˇ geh ve chaw teˇ pawˆ teˇ htuꞈ la leh k'oˆ ve le, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ le, ngaˬ taˇ ca shuˍ shaꞈ la. Nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'o, neˇ chi kaꞈ Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ yawˇ yonˍ ve k'o, lehˬ yawˇ yonˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Chi pa taw leh neˇ chi awˬ ponˬ maˇ g'a ve. Hk'e law k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ shu geh awˬ kaˆ leh awˬ kaˍ lehˉ nuˆ uiˍ leh le, bon yehˬ hk'aw ca mui a ve, shu bon te shiˉ te kuiˬ awˬ hk'aw k'aw ca chehˇ a ve, taˇ ve loˍ ve htaꞈ ca k'oˆ law k'o kaꞈ, chi ma ma shu hk'e le maˇ keu g'a k'oˆ a puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, mehˇchawˇma pehꞈ shaˍ nyiˇ nyi pehꞈ kehˉ lehˬ jaˇ ve awˬ keu a ve k'oˆ leh, nyi ma ca sha leh ngaˬ huiˉ ma kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve dawˇ leh, kuˇ liꞈ kuˇ liꞈ ca te toˇ a ve le. Nawˬ bon yehˬ hk'aˬ nyiˇ ha pawˆ la kaꞈ laꞈ, nawˬ bon taˇ hk'aˬ ma keu kaꞈ keu, nawˬ bon kanˉ hk'aˬ ma cawˇ caˇ te kaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ a sheˍ ve ceh ceh, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ huiˉ ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma cawˬ maˇ puiˉ maˇ cheuˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ, shu hk'e le maˇ cawˬ maˇ g'a caˇ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma cawˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ a ve mehˍ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ a ve k'oˆ laˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e mawˬ ve le k'oˆ law k'o, nawˬ hui ve awˬ hawehˍ, nawˬ hui ve yaˇ, awˬ chawˇ geh guiˇ chehˇ ve k'o, awˬ chawˇ geh guiˇ leh a, yawˇ te maˇ cawˇ e leh a, awˬ chawˇ chi ma ma ve yawˇ htaꞈ deˇ leh a, awˬ chawˇ oˇ ve ceˇ heh ve teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ dawˆ a te chehˇ ve, yawˇ htaꞈ yaꞈ a te chehˇ ve k'o, yawˇ te maˇ cawˇ ve pa taw leh le, nyi ma maˇ sha ve naˉ. Oˇ hk'e te chehˇ a htaˇ, oˇ ve yaˇ oˇ teˇ moˍ guiˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ yaˇ paˍ yaꞈ a te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ oˇ teˇ hk'aˇ ca k'ai cawˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Yaˇ oˇ teˇ g'uiˬ nawˬ yaˇ dawˆ haˉ a laˇ. Oˇ nyi oˇ nyi awˬ pa law meh, oˇ nyi awˬ pa law meh k'oˆ ve le. Yaˇ teˇ yaꞈ chi g'a k'oˆ a law k'o, awˬ meh ceh k'oˆ piˇ kaꞈ cawˬ hk'e oˇ hk'e ceh kaꞈ ngehˇ tzuhˇ hawˆ kuiˬ ngaw te hawˬ la ve le. Te k'oˆ ve naˉ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ shu geh chehˇ leh, shu dawˆ gaˇ ve shu yaꞈ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, nawˬ oˇ kaˬ lo k'ai gaˬ e cawˇ e law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Nawˬ ve yaˇ paˍ shu maˇ yaꞈ ve, a ma pa taw leh le, awˬ pa laˬ ve a pa taw leh. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve yaꞈ shu k'oˆ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi haꞈ shaˉ laˇ ve k'o, Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ caw toˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'awˬ keu tuˬ, G'uiˬsha nyi ma maˇ sha tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ awˬ pon neˇ haiˬ chi g'aˇ hteꞈ caw nyi leh g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve. Chi hk'e le ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve. G'uiˬsha chi ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw Yawˇbaˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi nyi le. Yawˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ ve, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hkawehˉ jaˇ Yawˇbaˆ htaꞈ le te luˬ gaˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ Yawˇbaˆ hk'aw k'ai leh, Yawˇbaˆ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve ca te g'a laˇ maˇ g'a. Co awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh, a hkaw a hk'a dehꞈ g'a ca lawˬ e sheˍ k'o, co g'a ca taˍ daꞈ e sheˍ le G'uiˬsha. Mvuhˇ ve nawˬ haꞈ dawˇ laˇ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ jaˇ leh yoˬ-ehˍ le, nawˬ mvuhˇ yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ piˇ nyi nawˬ htaꞈ maˇ hkui naˍ. Co neˇ geh, co G'uiˬsha geh ca taˍ ve neˇ chi, oˇ hk'e law k'o nawˬ oˇ hk'e dawˇ law k'o le, yawˇ ngaˬ yonˍ ve, yawˇ ngaˬ peu ve, ngaˬ ka tiꞈ yeˬ ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ haꞈ ve, ngaˬ shiˍ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi hk'e dawˇ law k'o hk'e leh k'ehˉ ca te le. Yawˇbaˆ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ca te luˬ ca te sheˆ a nyi. G'uiˬsha a hkaw-anˬ chi hk'e maˇ piˇ law k'o, neˇ chi laˬ leh Yawˇbaˆ ve mawˇ a chi yehˇ laꞈ naw meuˇ ceh kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le na g'a cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ Laˇ hoꞈ yaˇ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ shu hk'e le maˇ heˆ maˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw ngaˬ hui ca chehˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ ca kaˇ shuˍ shaꞈ ca te luˬ la tuˬ ve laꞈ naw meuˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ law k'o, chi hk'e k'o nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ law k'o, nyi ma uiˍ kuiˬ chi taw taw cawˬ ve, awˬ g'aˇ g'a kuiˬ chi taw taw cawˬ ve, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi taw taw cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e ce ve leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ a mawꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ leh chi hk'e ceh te chehˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˇ hpaꞈ ceh tiˉ caˇ law k'o hk'e leh, hpaꞈ kaꞈ hpaw k'oˆ ve shaˍ hk'a dehꞈ peuˆ leh awˬ hk'oˆ tehˬ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te mehˍ ve k'oˆ ve k'oˆ ve nawˬ maˇ shiˍ mehˍ laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ก๋วยเตี๋ยว ceh tiˉ caˇ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ chiˇ hk'aˬ ma mehˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ shiˍ mehˍ laˇ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ laˇ g'a ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga laˇ g'a ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ gaˇ hpfuhˆ gaˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ law k'o, hk'aˇ hpaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, hpaꞈ kaꞈ hpaw kaꞈ ca caˇ nyi, hpaꞈ kaꞈ hpaw ceh tiˉ maˇ heˆ, hkaoˍ shehˇ kaꞈ ca caˇ nyi, hkaoˍ shehˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, hkaoˍ sheˍ kaꞈ ca k'awꞈ caˇ nyi, hkaoˍ sheˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, lehꞈ hpfuhˇ kaꞈ ca k'awꞈ leh nyi, hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve nawˬ shiˍ la ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ceh bon yehˬ laˬ leh tuˉ-ehˍ meuˇ leh hpu taˇ keu cawˇ keu aˉ k'a meuˬ liꞈ k'a k'aw la k'o tuˉ yehˬ kaꞈ k'a meuˬ liꞈ k'a leh meuˇ chi hk'e le ceh te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ nyi ma maˇ sha nyi hk'aˇ maˇ suh leh maˇ te gaˇ bawˬ la ve aꞈ kehˉ, bon yehˬ awˬ laˬ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hpuˇ daꞈ tuˬ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve aꞈ kaˇ tuˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te hpehꞈ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le, ngaˬ te g'a nyi a, G'uiˬsha chi ngaˬ hk'aˬ hk'e te ga laˇ naˍ, G'uiˬsha chi ngaˬ hk'aˬ hk'e te sheh yuˬ laˇ naˍ, G'uiˬsha chi ngaˬ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ naˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha meuꞈ ve shiˉ ve chi hk'e cawˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ leh ga laˇ sheh yuˬ laˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ la ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve aꞈ, awˬ hk'ehꞈ maˇ chehˇ k'oˆ ve. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh bon lawˬ e k'oˆ laˇ k'o kaꞈ k'ai bawˬ jaˇ k'oˆ ve, k'a meuˬ liꞈ k'a k'oˆ laˇ tu ve ceh le. Oˇ ve bon lawˬ k'oˆ laˇ k'o mehˆ cuˇ ve ceh, bon hkawˇ na bon maˍ e k'oˆ laˇ bon hkawˇ na ve ceh chi hk'e ceh, shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ chi hk'e te tuˬ ve, oˇ teˇ shiˉ kaꞈ chi hk'e te tuˬ ve te bawˬ jaˇ chi hk'e dawˇ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ huiˉ ma ve Awˬ pa G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ ma haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma ga laˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te ga laˇ, hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ g'a tuˬ le. Ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ cawˇ caˇ leh maˇ mawˬ, maˇ mawˬ gaˇ leh maˇ a yiˇ maˇ te law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ maˍ laˇ mehˍ. G'uiˬsha chi awˬ maˇ nyiˉ mehˍ laˇ. G'uiˬsha chi awˬ maˇ nyiˉ te maˇ paˆ te ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyiˉ maˍ maˇ paˆ maˍ k'oˆ ve le. Hpehˇ a laˇ ve, nawˬ leh awˬ nyi ma chi hk'e ceh cawˬ law k'o chi hk'e ceh ve yawˇ hpehˇ a laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh chi hk'e ceh ve nyi hk'aˇ maˇ suh leh yawˇ awˬ hk'aw nawˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh uiˍ la gaˇ law k'o, G'uiˬsha chi nawˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ve yawˇ te laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ kaˇ shuˍ shaꞈ maˇ hpehꞈ, chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ ngaˬ hui kaˇ shuˍ shaꞈ maˇ g'a leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve chi, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve. A naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw hpehꞈ la maˇ g'a, G'uiˬsha hkaw maˇ piˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw hpehꞈ la puiˉ law k'o, ngaˬ hui maˇ te yaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw hpehꞈ la puiˉ law k'o hk'e leh, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ mawˬ htawˇ awˬ lawn g'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, Saˍ laꞈ-oˬ le, chi hpaˇ mehˆ cuˉ a ve chi a shu ve venˇbaˆ pa taw leh le, yawˇ ve venˇbaˆ laˇ mehˆ leh awˬ pa awˬ e venˇbaˆ pa taw leh laˇ k'o, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, oˇ chi mehˆ cuˉ a ve chi yawˇ ve venˇbaˆ maˇ heˆ, awˬ pa ve venˇbaˆ maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ mehˆ cuˉ a ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ huiˉ ma maˇ te yaꞈ maˇ te cha leh, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la naˍ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ law k'awꞈ hk'a leh, ngaˬ hui nyi ma sha leh ha lehˬ cawˇ ve chi awˬ hk'a leh, oˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naˆ tsuhˇ taw laˇ ve meh hk'aˬ hk'e te taw laˇ te le naˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve meh hk'aˬ hk'e te ga laˇ te le naˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ ve meh hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ te laˇ ve le naˍ. Hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ te ve le naˍ tehꞈ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ la leh nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ laˇ ga laˇ chehˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'a leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw, hk'e te leh chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, nyi loˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu pa laˇ-oˬ ve, k'awꞈ gu te laˇ-oˬ ve chaw hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu pa laˇ ve, k'awꞈ gu te laˇ ve hpehꞈ-oˬ ve pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, venˇbaˆ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ puˍ awˬ pi co-e htaˇ g'a laˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a-oˬ. Awˬ liˇ awˬ suhˉ g'a-oˬ ve pa taw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ lawˬ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te loˬ. Ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ lawˬ. Venˇbaˆ hawˇ taˇ k'awꞈ chehˇ loˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha awˬ suhˉ pa laˇ-oˬ lawˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ suhˉ pa laˇ ve chi G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. Dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa le. Dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa, ngaˬ hui ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to chi teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ le, hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ. Hk'e k'o hk'e leh awˬ suhˉ pa laˇ-oˬ, awˬ suhˉ te laˇ-oˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ daꞈ ve G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ loꞈ-e, taˇ k'awꞈ ha lehꞈ loˬ. Yaˇ yehˇ ehˉ htaˇ k'o, g'a hkanˍ jaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, iˉ kaˆ hehˉ-oˬ kaꞈ ca k'awꞈ liꞈ guˇ k'o, leh meuˇ k'o k'uˉ tsuhꞈ chaꞈ chi jeꞈ hpiˇ jeꞈ hpfuhˇ te k'awꞈ e ve le. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ-oˬ laˇ-oˬ kaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ te k'awꞈ e, aˉ hk'aw k'awꞈ e leh yehˬ miˉ hk'aw gaˬ-oˬ hk'aˬ hk'e le awˬ paw e. Poˬ hto leh yehˬ miˉ hk'aw kaꞈ loꞈ e maˇ hpehꞈ hpehꞈ, maˇ hpaw tawˆ taˆ e k'o, maˇ hpaw tawˆ taˆ e k'oˆ law k'o kaꞈ, laꞈ htaꞈ pehˆ keu la maˇ keu laˇ k'o, suhˆ taˍ keu laˇ ve le, jawꞈ hk'aw keu laˇ ve. A ma te iˉ kaˆ hehˉ piˇ ve, chi hk'e ca k'awꞈ te chaꞈ, ca k'awꞈ aˉ poꞈ k'aˇ ca k'awꞈ te chaꞈ laˇ sheˍ ve le k'oˆ ma k'oˆ k'o, neˇ maˇ awˬ paw e chi deˇ ve le. Hk'a shuˍ-eˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw ponˬ laˇ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ chaw awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa laˇ-oˬ ve pa taw leh, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ ngaˬ hui taˇ k'awꞈ ca chehˇ loˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ geh ngaˬ hui taˇ ca k'awꞈ mui-a loˬ k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ ngaˬ hui taˇ ca k'awꞈ chehˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ geh ngaˬ hui taˇ ca k'awꞈ mui-a loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ shiˍ-a ve kaꞈ, awˬ paˇ cawˬ-a ve pa taw leh le, teˇ geh teˇ chehˇ-a ve pa taw leh, hk'e k'oˆ yehˬ le, hk'e k'oˆ yehˬ le g'a k'oˆ chehˇ ve chi, venˇbaˆ shiˍ-a kaꞈ awˬ paˇ chehˇ-a ve hk'e le. Venˇbaˆ shiˍ-a kaꞈ awˬ hk'aw mui, venˇbaˆ hawˇ chehˇ-a ve hk'e le yoˬ le. Oˇ kaˬ lo g'a ga chehˇ ve, oˇ hk'e le taˇ k'ai piˇ. Ngaˬ hui awˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ ponˬ ve pa taw leh, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, chi ve maˇ cawˇ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aˇ suh maˇ hawˍ ve, Liꞈ hpu hk'aˇ suh hawˍ ve chi hk'e mehˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ chi a yeˇ uiˍ-a. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ceh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Venˇbaˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yuˬ poˬ laˇ peuˬ mehˍ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ suhˉ pa laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ suhˉ pa laˇ peuˬ. Chi pa taw leh, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a loˍ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ ngaˬ hui taˇ k'awꞈ hawˆ tiꞈ tcuh chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui lehˬ paw sha ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ hpu awˬ chi laˬ cawˬ ve, awˬ ha laˬ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'oˆ naꞈ laˇ leh, 10 laˬ cawˬ tcuh laˇ, 5 laˬ cawˬ tcuh laˇ, 1 laˬ cawˬ tcuh laˇ puiˉ kaꞈ, oˇ ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ paw sha paˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ paw sha ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpu cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hiˉ laˬ awˬ meunˍ laˬ cawˬ kaꞈ, awˬ shehˉ laˬ cawˬ kaꞈ le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi vuiˬ maˇ g'a mehˍ. ngaˬ hui oˇ ve mui htuiˉ hk'aw nyi kaꞈ mawˬ chehˇ-aw le. Laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ keu laˇ chehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ chehˇ ve chi sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ paw sha jaˇ ve, hpu peh jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ paw sha jaˇ leh hpu peh jaˇ kaꞈ leh meuˇ hko ve a naˬ geh laˇ ve pa taw leh, k'awꞈ ne k'awꞈ ne shaˉ g'awˬ ve le, k'awꞈ k'oˆ caˇ kaꞈ naˬ k'oˆ geu hk'e le, shaˉ g'awˬ ve mvuhˇ haw shaˉ awˬ shiˍ ce loˍ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh, hko ve chi awˬ tsuhˇ hpoˇ a te luˬ ve pa taw leh, yawˇ hpu peh jaˇ ve aˬ, aˬ htoꞈ ma te leh meuˇ oˇ ve awˬ shiˍ ce aˬ htoꞈ ma te yawˇ shaˉ g'awˬ tuˬ vuiˬ g'a g'a laˇ, vuiˬ g'a ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ shaˉ g'awˬ g'a laˇ g'awˬ maˇ g'a awˬ lawn k'o yawˇ awˬ tsuhˇ hpoˇ maˇ daꞈ-o ve aˬ, k'awꞈ ne k'awꞈ ne hpu chi ma ma cawˬ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ yawˇ shaˉ g'awˬ tuˬ ve ceh kaꞈ yawˇ te maˇ g'a. Paw sha jaˇ ve hpehꞈ sha jaˇ ve yaˇ miˇ ma le, hpehꞈ chaˇ hpawˇ paw sha jaˇ hpehꞈ sha jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ ceuˬ le le yawˇ cawˬ peuˬ ve yehˬ k'oˆ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve, kaˇ k'oˆ ve kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve, caꞈ poˍ k'oˆ ve hk'a dehꞈ yawˇ vuiˬ a leh, ngaˬ hui htaiˇ meuˇ pehˬ htaˇ shiˍ hk'e le vuiˬ a leh yawˇ hk'aˇ yawˇ chi toˇ chehˇ ve caꞈ poˍ hk'a cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ maˇ le hpehꞈ leh, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve aˬ, chaw ca cawˬ maˇ zuhˆ lawꞈ lawꞈ ve vuiˬ teh kaꞈ maˇ g'a chehˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'oꞈ ehˉ chi hiˉ ve hk'oˆ ceh yawˇ g'a zuhˆ ve. Yawˇ hpu ceh peh peh cawˬ ve vaꞈ shaꞈ vuiˬ caˇ aˬ htoꞈ ma shaꞈ caˇ gaˇ ve hk'a dehꞈ peu kuˬ k'awehꞈ lonˉ caˇ gaˇ kaꞈ caˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve ngaˇ lonˉ caˇ gaˇ kaꞈ yawˇ caˇ g'a vuiˬ g'a ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ naˬ laˇ leh maˇ le hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ hk'e caˇ g'a laˇ maˇ caˇ g'a. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'uiˬ nehˆ lehˬ chi ehˉ ceh ve caˇ leh aˉ lehˆ g'uiˬ keu a piˇ ve ceh yawˇ chehˇ ve. Yawˇ hpu chi ma ma cawˬ ve chi oˇ hk'e vuiˬ g'a kaꞈ yawˇ caˇ maˇ g'a le. Yawˇ hpu peh jaˇ ve vuiˬ k'aˇ vuiˬ a ve, vuiˬ k'aˇ vuiˬ teh ve k'oˆ ve awˬ pon htawˇ teˇ ceuˬ ve awˬ shehˉ shehˉ kaꞈ yawˇ vuiˬ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi hk'e te naˬ leh aˬ, maˇ le awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ zaꞈ ve teˇ htaˇ yawˇ vuiˬ k'aˇ vuiˬ a ve awˬ shehˉ shehˉ ve g'a vuiˬ aw laˇ maˇ vuiˬ. Oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ shu tawˇ feuˉ a ve ceh vuiˬ leh oˇ zuhꞈ ve caꞈ poˍ vuiˬ a ve le. Hk'aˬ hk'e gaˇ kaꞈ yawˇ chi toˇ g'a ve k'ai g'a ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ g'a k'awꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ chi hk'aˬ hk'e le. Oˇ, yaꞈ k'aw juˇ maˇ puiˉ leh chaw naˬ mui tuˬ ve piˇ htawꞈ ehˉ ceh meuˬ leh chaw teˇ g'aˇ caꞈ to laˇ ve ceh yawˇ g'a chi toˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, paw sha jaˇ ve chi hk'e ceh ceh cawˬ leh hpu chi hk'e ceh ceh g'a k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ chehˇ sha tuˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ ve chi te maˇ g'a vuiˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi ngaˬ hui paw sha jaˇ ve co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ ve k'o, vuiˬ tuˬ maˇ loˍ nawˬ le. Nawˬ ca vuiˬ e tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hpu chi ma ca ca e tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ piˇ a laˇ ve chi pa taw leh ha lehˬ chehˇ. Oˇ, ngaˬ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ chi co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ ngaˬ geh cawˬ law. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ le, yaˇ liꞈ hpu hk'aˬ ceh tuˬ le, kaˇ hpu hk'aˬ ceh tuˬ le. Ca maˇ g'a law k'o chi ma ma taˇ te kuiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ te awˬ lawn k'o nyi ma chi hk'e ceh ceh taˇ luˬ, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˆ ehˉ poˬ toˇ chehˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ poˬ toˇ chehˇ ve ngaˆ ehˉ caˬ ciˇ yehˬ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ meuꞈ suhˍ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve k'o, heh puiˉ hk'aw cawˬ ve suhˉ veˆ teˇ g'aˇ kaꞈ miˬ hkuiˇ keu leh haꞈ shaˉ ve mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ veˆ oˇ ve daꞈ ve chi jawˇmawˇ hkawˇ hk'a shawˉ laˇ mawˬ paw sha jaˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve hkehˉ kaꞈ daꞈ ve nyi sha jaˇ ve k'o, G'uiˬsha ga piˇ G'uiˬsha te ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw paw sha ve, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ g'a ve, ha lehˬ dawˇ sha ve G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ laˇ-oˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve k'awꞈ k'ehˉ teh leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve taˇ pfuhˇ tiˍ k'oˆ gaˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui taˇ chehˇ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ. Chi beuꞈ chi beuꞈ gaˬ leh, Hkriꞈ yaˇ ve htaꞈ kaꞈ te leh ne kaꞈ maˇ shiˍ le. Maˇ heˆ leh, วิทยาศาสตร์ ve te leh ne kaꞈ maˇ shiˍ naˉ. Ca k'oˆ ca te laˇ law k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ca chaꞈ nyi tehˆ nyi tawˆ la leh a, k'oˆ tawˆ la laˇ ve nyi law k'o, liꞈ hpu hk'aˇ suh ca hawˍ la ve k'o, chaw yaˇ chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ jaˇ leh aˬ htoꞈ ma dawˇ jaˇ law k'o, oˇ hk'e hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ jaˇ leh dawˇ jaˇ k'o, oˇ hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw leh kanˇ paˆ chaw tawˆ la ve le. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui leh ha lehˬ dawˇ sha ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ chehˇ sha cawˬ sha ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ cawˬ ve yoˬ, g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e dawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ law k'o, ngaˬ hui chi chehˇ sha cawˬ sha ve k'o, nawˬ mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la kaꞈ, a yaꞈ nyi chi awˬ to ma chehˇ a chehˇ chawˇ k'ai k'o ma zuhꞈ teˇ k'ai k'o, a yaꞈ nyi chi naˬ gaˇ leh k'o naˬ e ve oˇ ve a. Maˇ naˬ g'a maˇ hpehꞈ, nawˬ naˬ gaˇ leh k'o ve a. Naˬ e ve oˇ ve chi a, nawˬ awˬ to ma chehˇ sha leh zuhꞈ k'ai leh chehˇ a chehˇ chawˇ k'ai kaꞈ, a ngaˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve g'a pa taw ngaˬ chehˇ sha tuˬ yoˬ k'oˆ leh, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw nawˬ dawˇ chi hk'e yaw leh nawˬ G'uiˬsha ha lehˬ dawˇ sha piˇ laˇ ve hk'aw nawˬ chi hk'e te chehˇ law k'o, chehˇ sha cawˬ sha ve nawˬ hk'aw gaˬ la ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw paw sha ve, hpu yuˬ vuiˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, hpu yuˬ vuiˬ maˇ g'a ve, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui loˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui lawˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tiˍ. G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ cawˬ a ve chi yuˬ baˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ve nawˬ awˬ hk'aw ve cawˬ ve ngaˬ awˬ hk'aw k'awꞈ keu laˇ, ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui ma chi hk'e te lawˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha ve hpu shi yuˬ vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui ma G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ceh maˇ heˆ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve ceh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw sha ve ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, ยิ่งกว่าผู้พิชิต le. G'aˇ shehˍ hpaˇ kehˉ kaꞈ leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui ma chaw le. Ngaˬ hui ma chaw hk'e leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ kehˉ kaꞈ leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, hk'e kaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Oˇ, awˬ naˆ hoꞈ te laˇ k'o, luˉ tawˆ kawˆ jaˇ, neˇ kawˆ jaˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ kaiˬ teˇ ca chehˇ leh gawˬ ca te laˇ k'o le, oˇ kawˆ lawˬ lawˬ k'ai k'o, lo awˬ chawˬ ve chaw kaꞈ ca chehˇ maˇ puiˉ kawˆ jaˇ k'o, nawˬ chi awˬ laꞈ sheh hk'aw aˬ miˍ shiˍ kaˇ ve k'oˆ leh, nawˬ chi awˬ laꞈ sheh hk'aw oˇ ve a kaˆ kaˍ ve k'oˆ leh, oˇ neˇ aˉ htaw kaˬ leh va la va la te chehˇ ve, aˉ hteꞈ lehˇ kaˬ leh va la va la te chehˇ ve, kawˆ jaˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, nyi ngaˬ juˆ pehˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ chehˇ ve, nawˬ kaˇ ve aˬ miˍ shiˍ k'oˆ ve, nawˬ kaˇ ve a kaˆ lonˉ k'oˆ ve le. Chaw hk'e oˇ hk'e ceh htaˇ kaꞈ nawˬ bawˆ teh g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chi beuꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Oˇ neˇ aˉ hteꞈ yehˇ chi yehˇ kaˬ ve htaꞈ, neˇ kanˇ paˆ maˇ cawˬ cawˬ ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, oˇ neˇ maˇ g'a puiˉ puiˉ ve neˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'aˇ ve hawˉ k'awꞈ ca kawˆ jehˇ chehˇ leh, kawˆ ve awˬ ceuˬ hk'aw ca k'awꞈ chehˇ chehˇ ve chi awˬ hk'a leh, oˇ ngaˬ hui lehˬ sho paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ le k'o, pa haˉ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ g'a ve k'o, oˇ hk'e le ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chehˇ ve k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ehˉ 16 caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aw k'ai hk'e g'a mawˬ le. Siˍlaˆ leh Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ ve, shu g'awˬ hpehˇ yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu a ve k'o, po htoˇ shu g'awˬ loꞈ jawˬ leh teˇ chiˉ g'a te maˇ g'a g'a htawnˍ hk'aw keu a ve, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˬ g'a maˇ shiˍ, dawˆ pehˍ tuˬ dawˆ pehˍ laˇ ve, g'a hkanˍ tuˬ naˬ g'a maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ma G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Mvuhˇ g'awˬ miˬ hiˆ te leh G'uiˬsha chi yawˇ hui ma ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Htawnˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ haw tiꞈ maˇ g'a ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 6 te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai la k'o kaꞈ Peˍtruˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw shu yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu a ve, dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ kaꞈ shu dawˇ nyi leh te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve teˇ haˉ, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon lawˬ piˇ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh Peˍtruˆ htawnˍ hk'aw chehˇ a ve htaꞈ shiˍ tawˆ e piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve pa haˉ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi hk'e le ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a maˇ naꞈ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi hk'e leh g'aˇ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ hto paˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve kanˉ hto paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve k'o teˇ g'aˇ le le. G'uiˬsha chiˇ nyi a leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh cawˇ caˇ leh te teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kanˉ g'a hto tuˬ ve. Teˇ nyi k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kanˉ g'a hto tuˬ ve. Yaꞈ sheh, co kaˬ lo tawˆ chehˇ ve hk'e le, nawˬ ve awˬ lawn tawˆ la tuˬ ve cawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ve, nawˬ ve video cawˇ tawˆ la laˇ, hk'aˬ g'aˇ awˬ hehˉ laˇ nawˬ. Nawˬ maˇ shiˍ daꞈ daꞈ ve chaw chi ma maˇ kaꞈ hpoˆ nyi a ve k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ lawn tawˆ la tuˬ ve cawˬ, oˇ, cuˇ nyi meh cawˇ ve k'o a yaw laˇ meh, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ chi hk'e te, oˇ htoˇ yaꞈ taw jaˇ le, cehˇ taˇ te laˇ, G'uiˬsha ngaˬ ve awˬ lawn chi maˇ tawˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'o ca k'oˆ maˇ hpehꞈ. Tawˆ la ve le. Ngaˬ hui kanˉ g'a hto ve k'o ngaˬ hui te, ngaˬ hui te a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a hto ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha kanˉ te paˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e piˇ laˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui kanˉ hto ve, tawˆ a laˇ ve teˇ htaˇ, co tawˆ a laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Nyi ma hk'a sha sha le awˬ meꞈ hpawˇ hk'a cawˬ hk'e te k'ai k'o ngaˬ k'o, nawˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve ngaˬ te a k'o, Pawˇluꞈ hui hk'e le nyi ma chi hk'e cawˬ g'a tuˬ awˬ pon, chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ a tuˬ pon, ngaˬ hui hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ hto paˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ponˬ laˇ ga laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve le. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˆ pa laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, kanˉ hto tuˬ ve kanˉ hto paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maw laˇ sheˍ, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'e le nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui biˇ la g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw g'a chehˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ a loˍ maˇ cawˬ. Chi pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, a naˍ a gawˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ mawˬ la leh, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ k'awꞈ ha lehˬ la g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ na g'a leh, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, laꞈ sheh chi tawˆ la leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon taˇ chehˇ loꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ chi pun ha pon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ taw ve kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te chehˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ chi pun ha pon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheh yuˬ laˇ ve pa taw nawˬ ceh tiˉ awˬ meh awˬ pon hk'a biˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a k'aˇ k'ai peuˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 206 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ bon naꞈ taˉ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon shiˉ hk'a yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.